זאגט די הייליגע גמרא דף נ"א עמוד ב', ווי האלט מען דף עבר עליו הראשון ולא כסהו, מען רעדט פון איינער געמאכט א בור און ער האט נישט, ס'איז דא צוויי מענטשן וואס האבן געמאכט א בור, זיי האבן געגראבן צוזאמען א בור ברשות הרבים, און די ערשטע איז אריבער און ער האט עס נישט צוגעדעקט, און און די צווייטע איז אריבער נאכדעם, איז די איז אויב די די ערשטע ווערט פטור נאכדעם וואס די צווייטע גייט אדורך, איז די שאלה איז basically אויב די ערשטע, לאמיר וואס איז דא געשטאנען אין די משנה? עבר הראשון ולא כסהו והשני ולא כסהו השני חייב, אויב די ערשטע איז אוועק געגאנגען און האט עס איבערגעלאזט ביי די צווייטע, איז די צווייטע יעצט responsible פאר די בור און די ערשטע איז פטור. שטימט? שי' וואס קוקסטו מיך אזוי אן? צוויי מענטשן האבן געגראבן א בור צוזאמען, יעצט בין איך געווען ביי די בור, און איך זעה דו ביסט דארט, בין איך אוועק געגאנגען, איז איך האב עס איבערגעלאזט אין דיין שמירה, ממילא בין איך פטור. זאגט די גמרא, עבר עליו הראשון ולא כסהו וראשון מאימת מיפטר, ווען ווערט די ערשטע פטור? רבה ורבי יוסי דאמר תרוייהו משמיה דרבה בר בר חנה דאמר משמיה דרבי מני, חד אמר משמניחו משתמש, אויב איך זעה ווי דו נוצט עס, איז בעצם איז יעצט די שמירה איז אריבער פאר דיך, בין איך off the hook. חד אמר ניין משימסר ליה דליו, איך דארף דיך איבערגעבן די דעקל פאר דעם. די דאס איז די זאך וואס מען שעפט און ס'איז אויך די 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 דעקל זעט זיך אויס, איז די ווען איך געב דיך עס איבער אין די האנט אריין, ס'איז נישט גענוג איך זאל זען ווי דו נוצט עס, איך דארף דיך עס איבערגעבן, איך דארף דיר basically איבערגעבן די דעקל זאגן אז דו ביסט יעצט responsible און איך check ארויס. כתנאי, המדלה מים מן הבור, איינער שעפט וואסער פון א בור ובא חברו ואמר לו הנח לי ואני אדלה מים. לאז יעצט אים איינטון. נו, כיוון שהניחו משתמש, פטור. אויב איך האב געזען אז דו שעפסט וואסער, איך זאג okay, ס'איז דיין turn, no problem, בכבוד. און איך גיי אוועק, און יעצט ביסטו געווארן responsible. רבי אליעזר בן יעקב אומר ניין משימסור לו דליו, איך בין נאר פטור פון ווען איך גיב דיך איבער די דעקל. במאי קא מיפלגי? זאגט רבי אליעזר בן יעקב סבר יש ברירה. ס'איז דא א מחלוקת אין גאנץ ש"ס יש ברירה אין ברירה, איך ווייס נישט צו די יש ברירה אין ברירה איז אזוי heavy ווי אין גאנץ ש"ס, אבער די די שאלה איז אייביג ווען ווען אין אזא case למשל ווען איך נוץ מיין, אונז זעמיר שותפים, איז ווען איך נוץ מיין חלק אין די בור, איז ווען איך נעם, ווען איך שעפ וואסער פון די בור, איז פשט איך נוץ מיין חלק אין די בור, און און איך touch נישט דיין דיין וואסער בעצם, איך touch נישט דיין בור, אדער די ווארט איז אז אונז האמער ביידע א בור און אונז ביידע נעמען וואסער ווען אונז נעמען וואסער. למאי נפקא מינה אין די case? אין די case איז אזוי, אויב איך זאג יש ברירה, איז פשט איז אזוי, איך האב גענומען וואסער דא פון מיין חלק, יא? לאמיר זען די גמרא אינעווייניג, לאמיר זען. איז במאי קא מיפלגי, רבי אליעזר בן יעקב סבר יש ברירה. איז האי מדידיה קא ממלא, והאי מדידיה קא ממלא. יעדער איינער נעמט פון זיין, ווען יענער קומט נעמען פון די בור, איז נישט פשט ס'איז דא אונזער בור דא, און איך געב איבער אונזער בור פאר אים. ניין, ער נעמט זיין וואסער פון זיין בור, און איך נעם וואסער פון מיין בור. און ממילא ווען איך זע אים נעמען וואסער, איז נישט גענוג, איז נישט פשט איך האב אים איבערגעגעבן מיין responsibility, ווייל ער ער האט בעצם גארנישט מיט דיין ביזנעס. ער נעמט וואסער אזוי ווי דו האסט גענומען וואסער, אבער ענק ביידע נעמען כאילו ענקער אייגענע וואסער. ווען ענק האבן ביידע וואסער צוזאמען און ענק ביידע נעמען פון די pot, איז דעמאלס זאג איך okay, יעצט האב איך די, יעצט האב איך די דאס, איך זע דו נעמסט, איז יעצט איז דיין turn, check איך ארויס. אבער אויב ווען איך נעם נעם איך מיין וואסער און דו נעמסט נעמסטו דיין וואסער, איז ווי קענסטו יענעם איבערלאזן, דו האסט געלאזט דיין, האסט געלאזט דיין בור בעצם מגולה. פארשטייסט די ווארט? די ווארט איז אז ווען ווען ביידע נעמען פון ביידע'ס בור, איז פאסט צו זאגן אז דו האסט מיך איבערגענומען יעצט, און ממילא יעצט ביסטו אין טשארדזש פון אונזער בור, און איך בין איך בין אינדרויסן. אבער ווען איך נעם פון איך נעם מיין וואסער און ער נעמט זיין וואסער, איז ווען איך זע יענעם נעמען זיין וואסער, האב איך נישט געדאגה'ט דא וואס גייט זיין מיט די בור, וואס גייט זיין מיט אונזער בור כאילו, ווער גייט עס צודעקן. לאמיר זען אינעווייניג. מאי קא מיפלגי, רבי אליעזר האט געזאגט יש ברירה ממילא האי מדידיה קא ממלא והאי מדידיה קא ממלא, ורבנן סברי אין ברירה. און וועגן דעם האלטן זיי, היות זיי זאגן אין ברירה, און ממילא ס'איז נישט מיין וואסער ס'איז נישט דיין וואסער, ס'איז בעצם אונזער בור, ס'איז אונזער וואסער, און וועגן דעם ווען איך זע דיך נעמען וואסער דערפון, דאגה'סטו בעצם אויך פאר מיך, דארפסטו עס אויך צודעקן. ס'איז מער פון דעם. די ווארט איז אז ווען ווען איך ווען איך זע דיך נעמען וואסער פון די בור, אונז זעמיר אונז זעמיר שותפים בעצם אין די בור, so איך האב ערשט גענומען, לאמיר זאגן אין ברירה, נישט אין ברירה, איז אויב אין ברירה איז איך נעם ערשט, okay, יעצט זע איך אז דו קומסט אן און דו נעמסט, יעצט ווען דו נעמסט נעמסטו מיין וואסער אויכעט, right? דו נעמסט דו נעמסט אונזער וואסער, איז נעמסטו א געוויסע responsibility אויף מיין בור. מסכים? אויף די בור, אבער אויך אויף מיין, ווען דו נעמסט, נעמסטו נישט דיין וואסער, דו נעמסט פון אונזער בור, און ממילא נעמסטו responsibility אויף אונזער בור, ווייל דו נוצט דאך אונזער בור. אבער אויב דו נוצט נאר דיין וואסער, האסטו גארנישט מיט מיך ווען דו נעמסט די וואסער, און ממילא דו האסט נישט איבערגענומען responsibility אויף מיין חלק אין די בור. ס'איז נישטא קיין שום סיבה צו זאגן דו האסט איבערגענומען responsibility אויף מיין חלק אין די בור. וואס פארשטייסטו נישט? ווען, איך זאג אזוי, ווען, ווען, ווען אונז זעמיר זיך נישט צוטיילט, ווען ס'איז אונזערס, יא, אונז זעמיר נישט צוטיילט, איז ווען איך נעם וואסער, נעם איך וואסער פון ביידע פון אונז, און דו נעמסט וואסער, איז יעצט למעשה, אבער היות אונז זעמיר נישט צוטיילט, איז ווען דו עפענסט די בור נעמען די וואסער, נעמסטו responsibility אויף מיין בור אויכעט, right? ווייל ס'איז אונזער בור. און ממילא נעמסטו responsibility. דו נעמסט נאר responsibility ווען זיי האבן זיך נישט צוטיילט. אבער אויב דו נעמסט דיין וואסער האסטו גארנישט מיט מיין וואסער. די responsibility שטייט אויף די ערשטע? יא. ווילאנג די ערשטע זאגט פאר די צווייטע okay יעצט געב איך דיך איבער אינגאנצן מיין responsibility. פארדעם דארף מען איבערגעבן דעליו. וואס? ס'איז אויף ביידע. ווען ווי אזוי ווערט עס אויס מיין responsibility? דאס איז די מחלוקת. וואס יא, די מח איז די מחלוקת איז אויב איך זעה דיך נוצן איז גענוג אדער נישט. לויט די חכמים איז גענוג, ווייל ס'איז אונזערס און ממילא יעצט נעמסטו און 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 יעצט נעמסטו יעצט נוצטו אונזער בור און ממילא נעמסטו responsibility פאר אונזער בור. איז נאר איינער חייב. איז נאר איינער חייב. אבער לויט רבי אליעזר בן יעקב איז זענען ביידע חייב ווייל איך נעם כ'האב גארנישט מיט דיך איך נעם מיין וואסער. Exactly. איז במאי קא מיפלגי רבי אליעזר בן יעקב סבר יש ברירה הא מדרכו מעלה הא מדרכו ממעלה, איז עס בעצם כאילו צוויי אנדערע בורות, ורבנן סברי אין ברירה, און וועגן דעם יעדער נעמט responsibility איינער פון צווייטן, אמר רב הונא ואזדא לטעמיה דתנן, השותפים שנדרו הזו מזה ומזה, שותפים האבן מדיר הנאה געווען איינער פונעם צווייטן. אז זיי טארן נישט הנאה האבן איינער פונעם צווייטן, איז אסור להיכנס לחצר, זיי own ען א חצר צוזאמען, טארן זיי ביידע נישט אריינגיין, ווייל איך step יעדע פיס טריט אויף די אנדערע חצר, רבי אליעזר בן יעקב אומר ניין, איך קען זאגן אז ווען ער step ט, step ט ער אויף זיין, דאס זה נכנס בתוך שלו וזה נכנס בתוך שלו. במאי קא מיפלגי רבי אליעזר יש ברירה האי לנפשיה האי לנפשיה האי, יענער גייט אריין אין זיין חצר, יענער גייט אריין אין זיין חצר, אפילו בעצם זיי גייען פיס טריט איינער גלייך לעבן דעם צווייטן, אבער למעשה יעדער איינער זאגט, ווען איך גיי אויף דעם, גיי איך אויף מיין חלק וואס איך האב דא אין די חצר, און רבנן זאגן ניין, ווילאנג קודם האבן זיך נישט צעטיילט גייט יעדער איינער אין די חצר וואס באלאנגט פאר ביידע, איז יעדע פיס טריט באלאנגט האלב האלב, און די זעלבע זאך איז אין דער בור. Beautiful. רב אמר רב אלעזר, המוכר בור לחבירו. כיוון שמסר לו דליו קנה. איינער האט פארקויפט א בור פאר זיין חבר, איך האב א בור אין מיין backyard, איז אויב איך געב דיך איבער די cover, ביסטו קונה די בור. זאג מיר א היכי דמי. אי בכספא, ווי אזוי די transaction? ס'איז דא געוויסע קנינים וואס מ'איז קונה קרקע, א בור איז קרקע, יא? קענסט קונה זיין בכסף, שטר בחזקה. איז ווי אזוי איז ער קונה? ער איז קונה מיט געלט? זאל אים געבן געלט. ער איז קונה מיט חזקה, דארף ער מאכן חזקה. ווי קומט אריין די דעקל דא? די דעקל איז נישט קיין חזקה. ער האט אים איבערגעגעבן א דעקל. נו וואס איז דאס? חזקה מיינט אז מען גראבט עס אדער די די ער לייגט א שלאס אויף דעם, ער ווייזט א געוויסע בעלות. איבערגעבן א דעקל איז גארנישט. מען דארף מאכן א מעשה בגוף בגוף הבור. אמר רבי אלעזר המוכר בור לחבירו כיוון שמסר לו דליו קנה היכי דמי אי בכספא ליקני בכספא אי בחזקה ליקני בחזקה. גמרא ניין, לעולם די קנין וואס מען גייט דא ארבעטן איז מיט חזקה. איבעי למימר ליה ליכא זכי קני, אויב איך גיי מאכן חזקה אויף דיין בור, יא? איך מאך חזקה אויף דיין בור, בין איך נישט קונה, איך הייס א גנב. ווען בין איך, ווען בין איך קונה אויב איך מאך חזקה אויף דיין בור? אויב דו זאגסט מיר איך גיי מאכן חזקה. ליכא זכי קני, גיי מאך חזקה. נו, איז אמאל קען איך עס זאגן ליכא זכי קני, אמאל קען איך קען איך דיך איבערגעבן די דעקל און דאס ווייזט okay איך געב דיך יעצט איבער, דעק עס צו, לייג א שלאס זאלסטו עס קונה זיין. און דעמאלטס קען ער מאכן חזקה אפילו שלא בפניו. די הלכה איז אויב איך מאך חזקה בפניו, איז דעמאלטס אפשר דארף מען נישט זאגן, ווייל דעמאלטס זעסטו און דו ביסט שטיל, אבער על כל פנים שלא בפניו דארף מען זאגן ליכא זכי קני. איז פיין. כיוון שמסר לו דליו כמאן דאמר ליכא זכי קני דמי. אמר רבי יהושע בן לוי המוכר בית לחבירו, כיוון שמסר לו מפתח קנה, די זעלבע זאך. איינער וואס פארקויפט א הויז פאר זיין חבר, ער געבט אים איבער די שליסל, ביסטו קונה די הויז. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, היכי דמי. אי בכספא ליקני בכספא, אי בחזקה ליקני בחזקה. איבערגעבן א שליסל איז נישט קיין קנין, זאגט די גמרא לעולם בחזקה, איבעי למימר ליכא זכי קני, כיוון שמסר לו מפתח כמאן דאמר ליכא זכי קני דמי. איבערגעבן די שליסל איז א איז בעצם זאגן, גיי נעם די שליסל, לייג ארויף א שלאס, דיין אייגענע שלאס, מאך צו די טיר, נא א גדול פרץ, האק אויס א פענסטער, ביסטו קונה. אמר ריש לקיש בשם רבי ינאי המוכר עדר לחבירו, איינער וואס פארקויפט א גאנצע סטאדע פון בהמות פאר זיין חבר, כיוון שמסר לו משכוכית, ער פארקויפט אים די משכוכית, ער גיבט אים איבער די משכוכית I'm sorry, whatever איז, מיר זעען א מינוט, קנה. זאגט די גמרא ווידער, היכי דמי, אי במשיכה וואס מען איז קונה בהמה מיט משיכה, ליקני במשיכה, אי במסירה, ליקני במסירה, אמאל איז דא א קנין מסירה וואס דאס איז אז מען גיבט איבער די leash, איז אויך דאס איז דאס איז אנגעטשעפעט אין די בהמה, איז דאס איז דאס איז א קנין, אבער אבער איבערגעבן א משכוכית, וואסערע מין קנין איז דאס? זאגט די גמרא, לעולם במשיחה, איבעי ליה למימר לך משוך וקני, כיון דאמית ליה משכיחות, כמאן דאמר לך משוך וקני דמי. מאי משכיחות? הכי תרגמא כרכשתא. ס'מיינט די די bell וואס מ'נוצט צו טרייבן די בהמות. איז דאס איז בעצם נישט קיין שום מעשה בגוף הבהמה, וועגן דעם איז מען נישט קונה, וועגן דעם באדערט פאר די גמרא מ'זאל נישט קונה זיין. אבער ער זאגט ווען איך געב דיך איבער דאס, און די בהמות follow ען דאס, וועסטו מאכן דאס, וועסטו מאכן אזוי, און מאכן משיכה, און זיי דיך נאכגיין, דעמאלטס וועסטו קונה זיין. רבי יעקב אומר איזהו דאזלא בריש עדרא. אפילו ער שטעלט נישט די בהמה בפועל נאר אז ער קלינגט די דראם די בהמה קומט צו גיין דאס אליינס איז הייסט א איז קען זיין קורא לה והיא באה, עס איז דארף עוקר זיין. דאס זאגט די גמרא, יא? יא, איז די עצ, יא, יא, exactly, איז די עצם איבערגעבן איז נישט קיין קנין, אבער נאכדעם ווען דו וועסט מאכן א noise, איז יש לעיין, זיי דארפן לכאורה, די גמרא אין קידושין מיין איך זאגט אז זיי דארפן עוקר זיין הענט און פיס און זיי דארפן גיין מכוחו. מכח דעם, קורא לה והיא באה, יא, לכאורה, קורא לה והיא באה איז א קנין ביי א בהמה. דאס מיינט, א קורא לה, אויב איך רוף א בהמה, מסתם מיט א bell אויך, ער דארף אבער, ער דארף אבער קומען, יא, דעמאלטס, יא, גערעכט. ס'איז א גרויסע יסוד דארט אין גמרא, ווייל למעשה א בהמה איז מען קונה ווען מען רופט עס, א מענטש נישט, א עבד נישט, פארוואס? זאגט די גמרא, ווייל בהמה, ער הערט א noise גייט ער, א א א מענטש קען מאכן א decision, און ממילא ער גייט מכוחו, ער גייט נישט וועגן דיר. און למעשה מען דארף טאקע זיין אזוי אלס א מענטש, יא, קען נישט זיין אז איינער רופט, כאילו ס'נישט יעדע מאל א מענטש ווערט triggered דארף ער גיין, אדער טון whatever. א מענטש מאכט א decision ווען יא ווען נישט, א גרויסע יסוד אבער בהמה נישט. basically איינער וואס, יא, בקיצור. רבי יעקב אומר איזהו דאזלא בריש עדרא דאס די צווייטע זאך איז דאס אויך. איזהו דאזלא בריש עדרא זעלבע זאך. אז ער האט אים איבערגעגעבן, ס'איז געווען איין ציגעלע בהמות גייען אין circles יא, whatever זיי גייען ווי זיי, זיי גייען. זיי גייען און גייען, פארוואס גייען זיי? ווייל ס'איז דא איין ציגעלע וואס ער, ער האט אסאך charisma, ער איז גרויס, ער איז שטארק, און יעדער גייט אים נאך, ווי ער גייט גייט מען אים נאך. און ממילא איז מ'געסט אים די בהמה איז אויך די זעלבע זאך, ווייטער האט די גמרא געפרעגט, ס'איז נישט קיין שום קנין, קענסט מאכן משיכה אין די בהמה, אבער ס'איז נישט קיין קנין די גאנצע עדר, זאגט די גמרא ניין, ער מאכט א קנין אויף דעם, און ער געבט אים דאס, און דאס זאגט לך משוך וקני, אבער ווייטער פון דא אויך די זעלבע point, אז דאס זענען בהמות, מענטשן, דו זעסט א גרויסע איזהו בריש ירחא, בריש עדרא, מוזט אים נישט נאכגיין. איז דאס זענען בהמות, דאס איז נישט מענטשן. די sheep. רבי יעקב אומר איזהו דאזלא בריש ירחא כדדרש ההוא גלילאה עליה דרב חסדא, אז דער גלילאה האט געזאגט פאר רב חסדא, איך האף אז ס'מיינט נישט אז ער האט געזאגט אויף רב חסדא, ער האט געזאגט פאר רב חסדא האף איך, כד רגיז רעיא על ענא, ווען דער פאסטוך איז ברוגז אויף די שעפסעלעך, עביד לנגהא סמיתא, שטעכט ער אויס די אויגן פון די פון די פון די פון די איזהו דאזלא בריש ירחא בריש עדרא און ער גייט אין תהום אריין און ממילא די א רועה וואס איז fed up מיט זיין צאן גיבט אזא מנהיג אין כלל ישראל וואס איז בלינד אויף די אויגן און ער פירט כלל ישראל אין תהום אריין. על כל פנים דאס איז די יסוד אז יעדער איינער דארף זיך עפענען די אויגן און און יא נישט נאכגיין זענען מיר נישט קיין בהמות. כיסוי הראשון, זאגט די הייליגע משנה, כיסוי הראשון. ווי קומט אריין דא אמונת צדיקים? יענץ איז א גאנץ אנדערע מין אמונת צדיקים. היינט נאכט איז twenty fifth? היינט איז Christmas Eve? וואס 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 דארף מען געבן א שיעור אויף? זאגט די הייליגע משנה, כסהו הראשון ובא השני ומצאו מגולה ולא כסהו השני חייב, די ערשטע האט עס צוגעדעקט, און די צווייטע איז געקומען און געזען אז צווישן, איז למעשה א בור פון שותפים, יא? די ערשטע האט עס צוגעדעקט, די צווייטע קומט ער זעט אז עס איז נישט צוגעדעקט, איז יעצט די צווייטע דארף עס גיין צודעקן, אויב נישט די צווייטע חייב. כסהו כראוי, וואס אויב איינער האט צוגעדעקט א בור, פארגעס פון שותפים, איינער האט צוגעדעקט א בור, כראוי, אזוי ווי מען דארף, ונפל לתוכו שור או חמור ומת, פטור, לא כסהו כראוי ונפל לתוכו שור או חמור ומת, חייב, אויב דו האסט געטון דאס וואס דו דארפסט טון, ביסטו פטור, אויב דו האסט נישט געטון וואס דו דארפסט טון, ביסטו חייב. נפל לפניו מקול הכרייה, חייב, אויב די בהמה פאלט head first אריין, וועגן ער הערט אז מען זעצט דארט, ער שטעקט אריין די קאפ וואס ער הערט א noise, ער הערט איינער גראבט א בור און ער פאלט אריין, פטור, לאחריו מקול הכרייה, חייב, לאחריו מקול הכרייה איז ער פטור. ניין ניין ניין, וואס איז די שאלה צו איך בין חייב ווען ער פאלט אריין נישט ווייל ער איז אריינגעפאלן, ער פאלט אריין פון די noise אבער ער פאלט אריין לאחריו, מיר זעהן אין די גמרא. קען זיין יא. בכלל עס שוין זעהן, קוק די נעקסטע הלכה אין די משנה, נפל לתוכו שור וכליו, נישט די נעקסטע איך מיין איינס שפעטער אבער, נפל לתוכו שור וכליו ונשתברו, חמור וכליו ונתקרעו, חייב, ועל הבהמה פטור על הכלים, דאס איז די גרויסע יסוד וואס אונז האבן שוין געזעהן טויזנט מאל, שור ולא אדם חמור ולא כלים. אז חמור ולא כלים, בהמה, איך בין פטור, אויב איך האב געגראבן א בור און איך האב נישט געהיטן אויף די בור, און א בהמה איז אריינגעפאלן, בין איך חייב אויף די בהמה סיי צו די בהמה איז צומזיק'ט געווארן, סיי צו די בהמה איז געשטארבן, אבער אויב כלים זענען אריינגעפאלן, בין איך פטור, כלים זענען פטור ביי א בור. נפל לתוכו שור חרש שוטה וקטן, חייב. א בלינדע, א טויבע שור, א שור וואס איז א קטן וואס ווייסט נאכנישט וואס טוט זיך מיט זיך, און א שוטה, א נישט א א איך ווייס נישט ווי מען קובע א שור וואס איז א שוטה, אבער א שור וואס איז א חרש שוטה וקטן איז מען חייב, כלומר אז אויב א נארמאלע adult געהעריגע שור איז אריינגעפאלן אין די בור, בין איך פטור. ווייל קוק ווי דו גייסט, איך בין נישט responsible ווייל דיין שור קוקט נישט ווי ער גייט. איך קען פאדערן פון א מענטש אז זיין שור זאל קוקן ווי ער גייט. אן א שמירה כאפט מען. אן א שמירה, יא. so מ'וועט זען. איז לאמיר זען. בן או בת או עבד או אמה איז פטור. א בן דעת אויך. א מענטש איז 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 קען איך אויך פאדערן ער זאל קוקן ווי ער גייט אפילו ער איז א קליינער מענטש. איז וועגן דעם איז א מענטש איז מען פטור. אז אלס א גזירת הכתוב. אה, זייער גוט, יא. אף על גב דקטנים הם ולא כלום אין בו אלא ענין מזל, ס'איז א גזירת הכתוב. א מענטש איז א גזירת הכתוב, שור ולא אדם, א אדם, א בור איז פטור אויב א מענטש פאלט אריין אין דער בור. פיין. איז איז לאמיר פשוט זען וואס מ'האט געזען אין די משנה. ערשט האבן מיר געזען איין חלק וואס באלאנגט פאר די פריערדיגע משנה און דאס איז ביי בור של שני שותפים איז אז די ערשטע אפילו די ערשטע האט געטון וואס ער דארף טון איז אויב די צווייטע אויב ס'ווערט אויפגעדעקט און די צווייטע גייט אדורך איז אפילו ער האט נישט גענוצט די בור ער האט עס געזען איז יעצט ער געווארן responsible ווייל ער זעט זיין בור איז אפן דארף ער עס צודעקן. פיין. יעצט לא כשור צו שותפים יעדע מאל איינער מאכט א בור ער האט געמאכט א כיסוי כראוי איז ער האט געטון וואס ער דארף טון איז ער פטור, נישט כראוי איז ער חייב. הלכה number two, איז אויב די שור איז אריינגעפאלן מכל הכרי, אויב איז אריינגעפאלן לפניו איז ער חייב, לאחריו איז ער פטור, בגמרא מפרש. שור חרש שוטה וקטן, בין איך חייב, א שור פיקח בעצם שטייט נישט אבער ס'איז לכאורה פשוט, אז א נארמאלע שור בין איך פטור, ווייל איך קען פאדערן פון די שור קוק ווי דו גייסט. יא. וואס מאכסטו מ. א שור וואס איז א חרש שוטה וקטן. איך בין חייב אויב די שור איז אריינגעפאלן, אבער אויב ס'איז א נארמאלע שור, איז אן adult, און ער איז נישט קיין שוטה, איז די הלכה איז אז אויף די שור לכאורה בין איך פטור. אויב ס'איז בייטאג, ביינאכט בין איך חייב ווייל איך קען נישט זען ווי ער גייט. פיין. און נאכדעם די הלכה איז אז א אדם איז פטור בבור, קטן גדול נישט קיין נפקא מינה, א אדם בין איך פטור ווייל שור ולא עוסק זיין ס'כסף. זאגט די גמרא אז ס'איז געשטאנען ביי צוויי שותפים אז דער ראשון איז פטור אויב דער שני האט עס געזען. יעצט וואס אויב דער שני האט עס נישט געזען? דער ראשון האט עס צוגעדעקט, איז ראשון עד אימת מפטר, איז ווי לאנג איז די אחריות נאר אויפן צווייטן, ווייל ער האט עס געזען און דער ראשון האט עס נישט געזען, אמר רבה בכדי שידע, ווי לאנג ער זעט, ווי לאנג ער זעט, ווען ער זעט עס, איז די רגע וואס ער זעט עס, איז דעמאלטס ער אויך אחריות, אבער ווי לאנג ער האט עס נישט געזען, איז ער פטור, ווייל ווייל ער האט געטון וואס ער דארף טון. שמואל אמר ניין, נישט אז ער זאל זען, אפילו בכדי שיודיעו, אז אנדערע, גענוג צייט אז מענטשן זאלן אים זאגן, אז מענטשן קענען אים זאגן, און דעמאלטס וועט ער זיין חייב, ווייל יעצט ווייסט ער אז זיין בור דארף ער גיין, אפילו ער האט עס נישט אליין געזען, און אפילו ער האט עס צוגעדעקט און ער האט געטון וואס ער דארף טון, דו ווייסט אז דיין בור איז אויפגעדעקט, גיי דעק עס צו. רבי יוחנן זאגט ניין ניין, ס'איז נישט גענוג בכדי שיודיעו, ער דארף נאך צייט, בכדי שיודיעו וישכור פועלים ויכרתו ארזים ויכסנו, ער דארף האבן צייט אויך עפעס צו טון וועגן דעם, meaning פון נאך אז ער ווייסט, דארפסט אים געבן צייט, איז ער נישט יעצט חייב ווייל זיין בור איז אויפגעדעקט, ער דארף האבן צייט אז ער קען עס גיין צודעקן. פיין. כיסהו כראוי ונפל לתוכו שור או חמור ומת פטור. דאס איז די הלכה וואס אונז האבן געזען אז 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 אויב ער האט עס צוגעדעקט איז ער פטור. כיוון דכיסהו כראוי היכי נפל. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ער האט עס צוגעדעקט, איז ווי אזוי איז די בהמה געפאלן? איך האב געמיינט האסט געטון א גוטע דזשאב. איז אויב דו האסט געלייגט א גוטע cover, האסט געלייגט א גוטע אייזערנע cover מיט א bolt lock מיט אלעס, איז איז ווי אזוי איז ער חייב? זאגט די גמרא, אמר רבי יצחק בר חנא, שהתליע מתוכו. ס'איז געווארן ווערעמיג, אין הכי נמי, ער האט געלייגט א גוטע cover, נאר דער cover איז געווארן moldy, עס איז געווען א האלצערנע cover, שטארקע cover, אבער למעשה איז געווארן moldy, עס איז געווארן ווערעמיג, און יעצט איינער געסטאפט איז אריינגעפאלן, און ממילא איז שייך איינער זאל לייגן א בור כראוי ווען ער האט עס געלייגט, און נאכדעם איז איינער געפאלן, איז היות ער האט געלייגט א גוטע דעקל איז עס גוט. איבעיא להו, כיסהו כיסוי שיכול לעמוד בפני שוורים, ואינו יכול לעמוד בפני גמלים, ואתו גמלים וארעוה ואתו שוורים ונפלו ביה. הער די מעשה. ער האט געמאכט א דעקל וואס איז sturdy גענוג אז ס'האט די capacity פאר שוורים און נישט פאר גמלים. ס'קען האלטן א אקס קען נישט האלטן קיין קעמל. יעצט איז געקומען א קעמל און ער האט געמאכט shaky, יעצט איז געקומען א שור און ער איז אריינגעפאלן, קען איך זאגן איך איז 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 בין איך חייב אדער פטור? איז די גמרא גייט זאגן די ערשטע זאך ס'ווענדט זיך אויב ס'דא דא גמלים בעצם אין די neighborhood אדער נישט, ווייל אויב אויב יא איז דאך פשוט וואס הייסט ס'דרייען זיך דא גמלים וואס expected, אויב נישט איז מהיכי תיתי, לאמיר זאגן אז ס'איז געמאכט גענוג גוט פאר גמלים און ס'איז נישט געמאכט פאר elephants, איז יעצט אין לדבר שיעור, ס'איז פשוט אז אויב איך מאך א דא אין די גאס דארף איך מאכן דארף איך נישט מאכן פאר קיין elephants, right? מהיכי תיתי אז יא, איז דאס איז די גמרא'ס פראבלעם דא, לאמיר זען. בודק, כיסוי כיסוי שולחן פני שוורים ואין לך פני גמלים. וואס איז גמלים וארי, זיי האבן זיך געמאכט שאקלדיג, וואס איז שוורים ונפל במאי. זאג מיר אמר היכי דמי, איך פארשטיי נישט דיין מעשה. אי דשכיחי גמלים, ס'דרייען זיך דא גמלים, פושע. אי דלא שכיחי גמלים איז אנוס. וואס רעדסטו דערפון? זאג מיר לא צריכא דאתי לפרקים. איינמאל א יאר קומט דא אריין די גמלים, מי אמרינן כיון דאתיין לפרקים פושע דבעי לאסוקי אדעתא, וועגן אמאל מאכט זיך עס, איז דעמאלטס דארף איך עס ארייננעמען אין חשבון אז ס'גייט אמאל קומען און ממילא איז דער cover נישט גענוג גוט בין איך חייב, או דילמא כיון דהשתא מיהת ליכא אנוס הוא, יעצט איז נישט די צייט, און ממילא בין איך יעצט א אונס אויב ס'רוקט זיך יעצט אן א גמל. תא שמע לאמיר זען אויב מ'קען solve ן די פראבלעם פון אונזער משנה. כיסהו כראוי ונפל לתוכו שור או חמור ומת. פטור. היכי דמי. אילימא כראוי לשוורים וכראוי לגמלים, היכי נפיל. זאגסט אז ער האט דיך גוט צוגעדעקט, ער האט גוט צוגעדעקט, איז ווי קען זיין אז א בהמה איז אריינגעפאלן, איז יעצט אונז גיימער פארגעסן פון די תירוץ וואס האמיר געוואוסט פריער אז ס'איז געווארן moldy, so מ'גייט גיין, אונז געדענקן נישט די תירוץ. so איך פארשטיי נישט, אויב איך האב געדעקט א גוטע, צוגעדעקט א גוטע cover, איז ווי פאלט אריין א בהמה? אה, מוז זיין אז איך האב צוגעדעקט א גוטע cover פאר א שור, און איך האב נישט צוגעדעקט א גוטע cover פאר א גמל. און מ'רעדט אויף א אופן ווי די גמלים קומען periodically, און ממילא זעסטו אז איך בין פטור. gorgeous, געוואלדיגע ראיה. היכי דמי אילימא כראוי לשוורים כראוי לגמלים היכי נפיל. אלא לאו כראוי לשוורים ולא ראוי לגמלים. אי שכיחי גמלים מאי פטור פושע. אי לא שכיחי גמלים פשיטא דאנוס הוא. אלא לאו דאתיין לפרקים ואתו גמלים ואריה ואתו שוורים ונפלו ביה וקתני פטור. אלמא כיון דהשתא ליכא אנוס איז געוואלדיגע ראיה. אין אנדערע ווערטער די גמרא זאגט די גאנצע שקלא וטריא וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט, וואס דאס איז אז אונזער שאלה איז געווען אויב איך מאך א cover וואס איז גענוג גוט פאר אקסן, נישט גענוג גוט פאר גמלים, און ס'קען נישט זיין גמלים דרייען זיך דא וואס דעמאלט בין איך פושע, ס'קען נישט זיין גמלים דרייען זיך נישט דא קיינמאל נישט דעמאלט בין איך אונס, מוז מען זיין אז די גאנצע שאלה לכתחילה געווען וואס די גמרא האט געוואלט וויסן איז אויב איך האב א געגנט ווי ס'קומען גמלים איינס צוויי מאל א יאר, און איך האב געמאכט דא א cover וואס איז גענוג גוט פאר שוורים וואס דרייען זיך דא יעדן טאג, און פונקט היינט האט די גמל אפגעמאכט אנצוקומען, און ס'איז בעצם אפילו לכאורה נישט די season וואס געדארפט אנקומען, האט די גמרא געפרעגט אויב איז חייב אדער פטור, האט די גמרא געזאגט איך ווייס נישט, די משנה למעשה זאגט אז איינער געמאכט א גוטע cover, און די און די און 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 בהמה איז אריינגעפאלן, ווי קען זיין בהמה פאלט אריין אין גוטע cover? מוז זיין מ'רעדט פון די מעשה, און דו זעסט אז ס'איז פטור. זאגט די גמרא אמרי לא, ניין נישט דאס איז די מעשה, לעולם כראוי לשוורים כראוי לגמלים, ס'איז א מורא'דיגע גוטע cover, ס'איז גוט פאר יעדעם איינעם, דקא קשיא לך היכי נפיל, אמר רבי יצחק בר חנין שתלו בתוכו, געוואלדיג, ס'איז געווארן moldy, ס'איז געווען א solid cover גענוג פאר יעדעם איינעם, ס'איז נישט געווען solid קעגן ווערים, איז למעשה סוף כל סוף, ס'קען האלטן א elephant, ס'קען נישט האלטן א ווארעם, וואס? וואס הייסט וואס די חידוש איז? אויב ס'איז געווארן, אה, די גמרא גייט דאס שוין פרעגן. דארפסט מאכן inspection, ס'הייסט דאס חייב. I'm sorry, דו מאכסט א גאנצע רחמנות. האסט געגראבן א manhole אין רשות הרבים, איך דארף sympathize ן מיט דיך יעצט. I'm sorry. תא שמע. תא שמע. לא כיסהו כראוי. לא כיסהו כראוי, דער וואס focus ט איז דא breakfast, אבער מ'דארף focus ן. לא כיסהו כראוי זאגט די גמרא, בעצם, איך קען יעצט ברענגען א ראיה פונקט פארקערט פון די אנדערע חלק, שטייט דארט איך האב נישט גענוג צוגעדעקט, איז בין איך חייב. זאגט די גמרא וואס הייסט נישט גענוג צוגעדעקט? בכלל נישט צוגעדעקט? יישר כח. דארף מען זאגן אזא הלכה אין די משנה? אלא מאי איז יא צוגעדעקט, אויב איז יא צוגעדעקט ווי איז ער געפאלן? אלא מאי רעדט מען, ער האט צוגעדעקט פאר שוורים נישט פאר גמלים, און די גמלים קומען איינמאל און דו זעסט אז עס איז חייב. פיין. תא שמע לא כיסהו כראוי ונפל לתוכו שור או חמור ומת חייב. היכי דמי. אילימא לא כראוי לשוורים ולא כראוי לגמלים בכלל נישט צוגעדעקט. פשיטא. צריכא למימר דחייב. אלא לאו כראוי לשוורים ולא ראוי לגמלים. אה, איז היכי דמי. אי דשכיחי גמלים פושע הוא, דלא שכיחי גמלים אנוס הוא. אלא לאו דאתיין לפרקים ואתו גמלים ואריה ואתו שוורים ונפלו ביה וקתני חייב. אלמא כיון דאתיין לפרקים פושע הוא. היות ער קומט איינמאל א יאר קומט דא אריין א גמל, און דו האסט נישט גענוג צוגעדעקט ביסטו א פושע. איי. כ'בין נישט א. יא, יא, ביסט א פושע. חייב. פושע דבעי לאסוקי אדעתא וואלט דאס געדארפט נעמען אין חשבון, זאגט מען לא, לעולם כראוי לשוורים ולא ראוי לגמלים. דאס איז ראוי לשוורים טאקע נישט ראוי לגמלים, און יא שכיחי גמלים. עס איז שכיחי גמלים, זיי קומען דא יעדן טאג. איי דקא קשיא לך פושע. איי איז דאך א פושע, דארפסט מיך נישט זאגן אזא הלכה, אוודאי איז ער חייב. איידי דנסיב רישא כסהו כראוי, נסיב רישא נמי לא כסהו כראוי, אין הכי נמי, נישט קיין גרויסע לומדות בכלל. plain, כ'האב אנגעהויבן די משנה רעדן פון כסהו כראוי. וואס אויב איינער צוגעדעקט אז ס'איז יא גענוג גוט פאר שוורים און גענוג גוט פאר גמלים. און ממילא דארף איך דיך, וואס איז די flip side? גערעכט, אבער איך גיי דיך געבן, איך גיי דיך אייביג געבן אויך די flip side. איז היות ווייל איך וויל דיך, איך האב דיך געזאגט ווען מ'איז פטור, גיי איך דיך זאגן ווען מ'איז חייב. אין הכי נמי, נישטא קיין שום חידוש אין דעם. יעדער פארשטייט אז די בור איז איז נישט געווען דא קיין נארמאלע שמירה ווייל די דעקל קען גארנישט צוטון, קען נישט צודעקן פאר האלב פון די בהמות וואס דרייען זיך דא אין די געגנט, איז פשוט אז ס'איז נישט גוט. אבער היות איך האב דיך געגעבן יענע זייט, האב איך דיך געגעבן די אנדערע זייט. איכא דאמרי, ניין. הא נמי ודאי לא איבעיא לן, דאס איז נישט די איבעיא. אונז האבן קיינמאל נישט געהאט אזא איבעיא. פארוואס? דכיון דאתאן לפרקים פושע דאיבעיא ליה סלקא דעתא. ס'איז זיכער פשוט אז היות ס'דרייען זיך דא periodically אזעלכע בהמות וואס דיין כיסוי איז נישט גענוג גוט פאר דעם, איז פשוט אז דו ביסט חייב. דו מאכסט א בור, דארפסטו ארייננעמען יעדע זאך אין חשבון, בפרט א בהמה, בפרט א בהמה וואס קומט יעדע יעדע שטיק צייט, איז ממילא איז דאס אויך נישט געווען די איבעיא. און וואס איז יא די איבעיא? כי איבעיא לן הכי היא כי איבעיא לן הכי דאיבעיא לן, דאס איז געווען אונזער איבעיא. כסהו כיסוי שיכול לעמוד בפני שוורים ואינו יכול לעמוד בפני גמלים. ער האט געמאכט א cover וואס קען שיכול לעמוד בפני שוורים ואינו יכול לעמוד בפני גמלים והשחיחו גמלים. אה, הער די איבעיא. דאס איז א געוואלדיגע איבעיא. הער די איבעיא. הער. וואס וואלסטו געזאגט אזא איבעיא? מורא'דיגע איבעיא. ער האט געמאכט א דעקל וואס איז גענוג גוט פאר שוורים, ס'איז נישט גענוג גוט פאר גמלים, און ס'דרייען זיך דא גמלים. אבער א גמל איז נישט געקומען, ס'איז געווארן moldy און ס'איז צעגאנגען, און יעצט איז געקומען א שור און איז אריינגעפאלן. איז מיין פשיעה דא האט גארנישט צו טון בעצם מיט דאס וואס איז געשען צום סוף. מנהג אזוי, ווען ס'קומט א גמל אדער אפילו א שור, קען איך זאגן אז די בהמה דא יעצט איז דו האסט געמאכט נישט גענוג א דעקל, נישט גענוג גוט, און יעצט קוק, יעצט דיין פשיעה איז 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 האט resulted אין א אין א בהמה אריינפאלן. אבער דא, ס'האט גארנישט צו טון איינס מיטן צווייטן. איך האב געמאכט א פשיעה פאר א גמל, ס'איז בעצם ענדליך צו די צו די צו די קאנצעפט פון תחילתו בפשיעה וסופו באונס. אז איך האב געטון, איך האב איך האב דא געטון א פשיעה אין איין זאך און די אונס איז געקומען דא פון פון איז דאס איז די שאלה דא איז וואס איז די הלכה? לאמיר זען אינעווייניג. כי איבעיא לן הכי דאיבעיא לן. כסהו כיסוי שיכול לעמוד בפני שוורים ואינו יכול לעמוד בפני גמלים והשחיחו גמלים והתליעו מתוכו מאי. מי אמרינן מכי דהוה פושע אצל גמלים הוי פושע נמי לענין התלעה. היות דו ביסט א פושע, meaning, לכאורה טיפער פון דעם, לכאורה די ווארט איז אזוי, היות דו האסט נישט געקאווערט דיין בור 1000 פראצענט, דו האסט דא באשאפן א מזיק, און דו האסט נישט 100 פראצענט דא care גענומען פון די מזיק, איז יעצט care איך שוין נישט וואס איז געשען. No! אה. ניין, אבער ס'איז נישט אמת, ווילאנג די cover איז צוגעדעקט. מיין שאלה איז אזוי, ווי דו זאגסט אז hurricane Sandy געשעט, ניין, נישט דאס איז אונזער שאלה. ווען hurricane Sandy געשעט איז דעמאלטס אפילו איך לייג ווען. וואס? וואס? ניין, ניין, דאס בין איך נישט מסכים. ווייל דאס האט גארנישט צו טון מיט די cover. ניין, איך פיל אז. right. לויט די logic, nothing really, גארנישט איז מוסיף געווארן פון זיין פעולה אז ער האט צוגעברענגט צו די אונס. איך ווייס נישט, איך פיל, איך פיל, איך פיל עס נישט, אבער לאמיר זען, לאמיר זען די גמרא, לאמיר זען. יא, לכאורה. איז לאמיר גיין ווייטער, תא שמע, כסהו כראוי ורמי מתוכו שור הימנו מת, פטור. גיימיר ווייטער ברענגען אלע ראיות אין די משנה. די משנה זאגט אז אויב כ'האב גוט צוגעדעקט בין איך פטור. איתמר הרי אמר רבי יצחק בר חנין שהתליעו מתוכו און ס'איז געווארן moldy. איז היכי דמי. אילימא כראוי לשוורים כראוי לגמלים והתליעו מתוכו, פשיטא דפטור מאי הוה ליה למיעבד. איך האב געמאכט א גוטע cover, יעצט איז געווארן ווערעמיג, ס'איז געווארן moldy און איינער איז אריינגעפאלן. איך האב געמאכט א 100 פראצענט א גוטע cover, וואס ווילסטו פון מיך? אוודאי בין איך פטור. כראוי לשוורים ולא כראוי לגמלים, והשחיחו גמלים והתליעו מתוכו וקתני פטור, אלמא לא אמרינן מכי דהוה פושע לענין גמלים הוי פושע לענין התלעה, און איך בין פטור. זאגט די גמרא לא, לעולם כראוי לגמלים כראוי לשוורים והתליעו מתוכו. ודקא קשיא לך כתלי' מאי הוה למיעבד? וואס האסטו געדארפט טון? מהו דתימא מיבעי ליה למיזל מנקש עליה. יעדע צוויי וואכן גיי זעץ אויף דעם, האק אויף דעם, און זע צו ס'מאכט א, צו דו פילסט אז ס'איז solid אדער נישט. תא שמע. לא כסוי כראוי פון די אנדערע חלק פון די משנה, אמרו לדרך שרוך ברמז, חי, היכי דמי, אילו אמר לא כראוי לשברים ולא כראוי לגמלים, אז ס'איז גארנישט ווערט, ער האט געלייגט א טישטוך, צריכא למימר דחייב, אבער לא חייב, אלא לאו כראוי לשברים ולא כראוי לגמלים ואי דשכיחי גמלים פשיעה, אי דלא שכיחי גמלים אנוס היא, אלא לאו דשכיחי גמלים, ס'איז יא שכיחי גמלים, ותלויים מתוך איז געווארן moldy, וקטני חייב. ווייל, ווייל, אמרינן, מיגו דהוה פשיעה לגמלים פשיעה לנזלאה. זאגט די גמרא לא. לעולם כראוי לשברים ולא ראוי לגמלים. ושכיחי גמלים וואס איז גמלים, וארי וואס איז שברים ונפלי ביה. גמלים זענען געקומען, זיי האבן זיך געמאכט שוואך, און basically ס'איז נישט געווארן moldy. דאס איז בכלל נישט די מעשה. ס'איז געשען דא אז ס'איז געווען דא א cover וואס איז נישט געווען גענוג גוט פאר גמלים און יא גענוג גוט פאר שוורים, ס'איז געקומען גמלים און ס'איז יא שכיחי גמלים וואס בעצם דעמאלטס איז א פשיעה, איז א פושע ווייל ס'איז יעצט געקומען גמלים זיי האבן זיך געמאכט שוואך, יעצט איז געקומען א שור און איינגעפאלן און געשטארבן, איי דו קשיא לך פשיטא פשיעה? איי דו נוסף ריישא כתבי קרנות וואס דארף מען האבן זעלבע ווי פריער, היות איך האב געלערנט די ערשטע זייט פריער דארף איך לערנען די flip side אפילו ס'איז נישטא קיין חידוש אין דעם. תא שמע, נפל לתוכו שור חרש שוטה וקטן סומא מהלך בלילה חייב. אויב א בהמה וואס איז א חרש שוטה וקטן, אדער א בלינדע בהמה, און מהלך בלילה אדער א נארמאלע בהמה וואס איז געווען ביינאכט וואס קען נישט זען איז ער חייב, אבער אויב ס'איז א פיקח און מהלך ביום פטור, ואמאי, נימא מדהוה פושע לענין חרש הוה נמי פושע לענין פיקח, ער האט דא געלאזט א אפענע בור, און די אפענע בור איז א פשיעה לגבי כל מיני בהמות. איז האב איך א צד אפשר אז יעצט היות מידה דארף פשיעה לענין דאס, וואלסטו געדארפט זאגן אז ס'איז פשיעה לענין די אנדערע בהמה, איך וואלט געדארפט זיין חייב אפילו אויף א חרש שוטה וקטן מהלך בלילה סומא, שמע מינה לא אמרינן מיגו שמע מינה, זעסטו פון דעם אז מ'זאגט נישט מיגו, מיגו דלא הוה לענין דאס הוה לענין יענץ, און אפילו די cases זענען א שטיקל נישט דומה. קען זאגן מיגו, some פלעצער יא נישט. אבער למעשה מען זאגט מיגו, ניין, למעשה די גמרא זאגט אז מען זאגט נישט מיגו, מען זאגט נישט מיגו דהוה פשיעה לענין דאס הוה פשיעה לענין יענץ, און וועגן דעם איז מען פטור, און וועגן דעם איז מען פטור, אויב איך האב געמאכט א, אויב איך האב געמאכט א א א א בור וואס איז דא אין דעם א פשיעה לגבי איין בהמה, לגבי איין situation איז עס א פשיעה, איז עס א אונס לגבי אנדערע situation, בין איך פטור פון די אונס. פיין. ממשיך זיין. וואס איז מיט מארגן?